comadre Marlene, mi comadre Marlene de hoy, familia Rosales, saludo soñador, con mucho amor. Creo que sí, próximo día 14 de diciembre, saludo conquistador, mi comadre. Organización ¿quién? Organización Cabres Locos. Mi comadre Chiva. El Chigua. Mi comadre Chen. El Pitis. Este Pollo Mix. Saludo a Banque desde Naucal, Juan de Juárez, sí señor. Eso es mis regalos. Ándale mi corriendo. Ándale mi corriendo, dice. La segunda partida, Charlín. Mamacita, de veras. Para la partida, Gailín. La banda de Miguel Cruz. Y Liliana. La gente de la cuenta de Miss Kirka dice: Sueldo Super Junior. ¿Hay presente? Otro cachito dice: venga. Tenemos una invitación para el próximo día 21 de diciembre. Y viene la reunión de Blanque. Una banda borrante así como yo. En las fiestas de aniversario. Simplemente reemplazante, sí, señor. En comando de los Peter. Segundo Superdengue. Allá en Canales, allá nos vemos, ¿no que sí? 21 de diciembre, Big West Super Junior y Pita. Saludos Mr. Changa, que queda de San Jacinto, Miss Kiruka. El lunes de próximo día sábado, Big West buenas tardes, ¿no que sí? Saludos Mr. Changa. Para mi comadre la Isa, de veras, para Dayana, que son de usted, de veras. ¡Vámonos! Para mi comadre del amor, la Isa, de veras. Ándale mi Dayana, mi comadre el coreano, la gente de Guajimalpa, los diamantes, ellos son los soñadores, sobre deja de corazón. Simplemente como quieren, como deben de, ¿como qué? ¿Cómo qué? Como debe de. Vamos. Mi comadre Cristian. ¿Qué? Se va la grabación y nos vamos a una casa. Nos vamos, señores, gracias. Pasó un Super Junior, tiene una buena corriendo con mucho amor. Para mi niña la Dayana, hola. Ándale, dice. Ándale, Isa. ¿Para quién? La cosa, pues ya nos vamos, capaderas. Vámonos. Se va la grabación. Lo que sea de hoy, bueno, pues hasta aquí le doy la música, no me sabor, un servidor, Edgar Sánchez, soy la víctima de hoy, luego presentamos soldados, pues dejamos el día de hoy, 15 aniversario, saludos Shelby, familia Linares, hoy de Ecuador, el largo, lo que sea de hoy, San Martín, Luis Lucas, el día de hoy, familia Linares, mi comadre Héctor, mi padre Miguel, familia Linares, saludos Shelby, para mi comadre el Jenkins, de veras, también son mi comadre Jenkins, que apenas fue su cumpleaños, y bueno, pues hoy le mandamos un fuerte abrazo de aquí, a la China, lo que sí te apuesto, que son de por usted, mi amor, creo que sí, de veras. Si ahora continuamos, querido. El otro queremos hacer, creo que sí, para mi paz Super Junior, de padre corriendo, mucho amor, se me hace que andan medios putos, de veras. Creo que sí, de hoy. Ah, para venir la China la foto, de veras, creo que sí, la. Jala para allá, jala para allá. La China, la cumbia. Ay, qué bonito, de veras, para mí la China. Un besote, de veras, qué bonito. Qué hermosa está usted, de veras, mi respeto, con mucho cariño, creo que sí, de hoy. También usted es un amor, de veras, es un ejemplo, creo que sí. Señores, nos vamos a casa, gracias. El día de hoy, gracias por parte de Linares. El día de hoy, un aniversario más.
15 años de trabajo, 15 años de sudor, de esfuerzo, por llenar el día de hoy, de parte de Carlos. Señores, muchas gracias. El día de hoy nos vamos.